Pernah lu ngeliat setan? Kagak, alhamdulillah kagak. Jangan sampai dah. Gue takut gue kalau setan. Dengar suara gitu pernah lu? Kalau dengar gue pernah kejadian. Ampuni aku. Apaan? Dengar suara. Kagak dengar suara kayak wah ada setan. Kamu ada. berselingkuh ya dengan dia gitu? Apa? Kamu berselingkuh dengan dia. Kamu jangan macam-macam dengan pacarku. Kok setan gitu sih? Sayur gitu. Kok Suara gitu. Sayur. Itu bukan setan. Kalau setan tuh kayak misalnya nih, gue lagi, ya yang gue rasain ya. Gue dulu kosan gue di atas itu kan dicor. Mau dibangun tingkat 2. Nah itu ada orang langkah. Jam berapa itu bangunnya? Apanya? Bangunan. Guanya apa? Lalu bangunan. Gua bangun. Bangun. Ya gue lagi melek itu sekitar jam setengah 1 jam 1-an lah. Jam 1. Iya, gue lagi melek. Malam. Tiba-tiba di atas ada yang jalan. Duduk lari-lari gitu, duduk bolak-balik. Langsung keluar gue sama anak-anak kosan ngeliat ke atas kagak ada apa-apaan. Siapa itu? Itu makanya kita curigain setan. Belum tentu setan. Suara-suara kayak gitu. Bisa jadi apa? Jerapah. Lebih nggak tentu, lebih kagak mungkin kalau misalkan jerapah ya. Kalau setan tuh kan emang sering, misalnya dia gangguin kita, terus dia ngilang kagak ada. Tapi kalau jerapah apa sih maksud pikiran lu tuh kemana? Jerapah lewat duguk jerapah. Mekloteng. Gangguin anak-anak kosan.